As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. Oh, Jesus be the name. Be the name, be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, all the glory. Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Vata na mataka ni siga vinaka nikua, da gole mai dua na gauna ni vakavinavinaka. Sa rui Kalou yalodina, sa rui Kalou yalosavasava. Bula cava mada na ka o lako curuma tu mai na macawa vinaka oqo. Dui dredre lako curuma tu mai, da mai vakavinavinakataka ga na Kalou levu oqo. Sa rui Kalou vinaka, nona vosa tukuna na Same 107 tikina e 1. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, ni sa yalovinaka ko koya, ni sa sega ni mudu na nona loloma vei iko kei au. Soqosoqo lotu, da vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Meda cibicibitaka na noda Kalou ni noda vanua, meda mai sereka, mai lagata, mai seretaka na nona vinaka. Ni sa dodonu, e sa dodonu ko Jiova. Sa dodonu, sa dodonu. vinaka, vinavinaka, vinavinaka, laveta na yacana, na yacana. Oh, vakavinavinaka, vakavinavinaka, vinavinaka, laveta na yacana, na yacana. Oh, vakavinavinaka, vakavinavinaka, vinavinaka, laveta na yacana, na yacana. Oh, Kalou kaikai, Kalou kaikai, Kalou ni vale. E lewa na cola, e lewamuni na mase. Kemu meca kece ra sarava ni ra sa male. Kalou kaikai, Kalou kaikai, Kalou ni vale. E lewa na cola, e lewamuni na mase. Kemu meca kece ra sarava ni ra sa male. Kalou kaikai, Kalou kaikai, Kalou ni vale. E lewa na cola, e lewamuni na mase. Kemu meca kece ra sarava ni ra sa male. Me laveti, me laveti, laveti, laveti cake tu. Me cebuya, me cebuya na droti ni Jisu. Tui ni tui, tui ni tui, Turaga tale ga. Sa nona, sa nona na ivalu, sa nona na ivalu, sa nona na ivalu kece ga. Me laveti, me laveti, laveti, laveti cake tu. Me cebuya, me cebuya na droti ni Jisu. Tui ni tui, tui ni tui, Turaga tale ga. Sa nona, sa nona na ivalu, nona na ivalu, sa nona na ivalu kece ga. Na ivalu oqo, na ivalu oqo sa nei Jiova. E cudruvu ka waqa na veiyasana, na veisebayaki na meca kece ga. Na Luve ni Kalou na qaqa. Na ivalu oqo, na ivalu oqo sa nei Jiova. E cudruvu ka waqa na veiyasana, na veisebayaki na meca kece ga. Na Luve ni Kalou na qaqa. Na ivalu oqo, io. Na ivalu oqo sa nei Jiova. E cudruvu ka waqa na veiyasana, na veisebayaki na meca kece ga. Na Luve ni Kalou na qaqa. Kalou cecere, Kalou cecere, Kalou ni veikalou, Kalou vakaiukuuku ena savasava. Kalou cecere, Kalou cecere, Kalou ni veikalou, Kalou vakaiukuuku ena savasava. Na ivalu oqo, na ivalu oqo sa nei Jiova. E cudruvu ka waqa na veiyasana, na veisebayaki na meca kece ga. Na Luve ni Kalou na qaqa. Na ivalu oqo, na ivalu oqo sa nei Jiova. E cudruvu ka waqa na veiyasana, na veisebayaki na meca kece ga. Na Luve ni Kalou na qaqa. Kalou cecere, Kalou cecere, Kalou ni veikalou, Kalou vakaiukuuku ena savasava. Kalou cecere, Kalou cecere, Kalou ni veikalou, Kalou vakaiukuuku ena savasava. Kalou Vinaka Turaga. Vinaka Turaga. Sa cecere dina. Loloma soli, loloma soli wale vei au. Sega niu na sauma rawa. Io vinaka. Vinaka. Io vinaka. Vinaka Jisu na loloma. Haleluya. Turaga, keimami laveti kemuni. Soqosoqo lotu, vanua iko duri kina ena mataka vinaka nikua. Laveta cake mada ga na Kalou oqo. Cavuta mada ga e dua na vosa vinaka e kilai tani kina na daukalou ena mataka vinaka nikua. Turaga, keimami laveti kemuni. Kalou dodonu mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki. Kedaru kalougata ni daru mai duri tale ena mataka vinaka nikua. Levu na vuvale rere ena mataka daidai, sa rogo na domo ni tagi. Ia kedaru se tatuki tiko na uto, se tiko na icegu ni bulo. Daru vakavinavinakataka tiko na Kalou oqo ena siga daidai. Turaga, keimami laveti kemuni, keimami vakacerecerei kemuni ena siga daidai. Kemuni na Alifa, na Omeka, Turaga, ena siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu, mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki tiko ga ena mataka vinaka ni siga daidai. Soqosoqo lotu, me vaka ni da mai marautaka tiko na Siga Tabu, na siga daidai, na noda Mission Sunday ena mataka vinaka ni siga daidai. Ena vica tiko ga na noda ulutaga ni masu ena mataka vinaka nikua ni bera ni tomani tiko yani na noda sokalou ena mataka vinaka ni siga daidai. Matai mada ga na noda ulutaga, kerea me da masulaka me dolavi na katuba ni vunautaki ni kosipeli e Urope taucoko, ka me solia vei ira na tamata vakabauta na yalodoudou kei na madigi ni nodra talevi o ira era vakasaqara tiko na dina ena vanua o Urope ena siga daidai. Da masulaka me dolavi na katuba ni vunautaki na kosipeli e Urope taucoko. Da masu, da masu vata mai ena mataka vinaka ni siga daidai. Ale Turaga, vinaka vakalevu na siga daidai. Laveta vei kemuni Turaga Jisu na matanitu levu o Urope ena siga daidai. Masulaka Turaga na kena dolavi Turaga na katuba ni vunautaki Turaga na nomu. Karua mada ga na noda ulutaga ena mataka vinaka ni siga daidai. Da masulaki ira na iliuliu ni lotu kei ira na veitalatala ena vanua vinaka o Urope ena mataka vinaka nikua. Da masulaka vua na Kalou me vakasinaiti ira na Yalo Tabu ena vuku, na yalomatua, na yaloqaqa kei na veilumuti ena nodra qaravi ira na tamata vakabauta kei na nodra vunautaka vakadodonu na nona vosa ena vanua o Urope ena mataka vinaka. Tou masulaka, karua na noda ulutaga, da masulaka. Da masulaki ira na iliuliu ni lotu kei ira na veitalatala mai na vanua levu o Urope ena siga daidai. Da masu, da domo vata na masu ena siga vinaka daidai. Katolu na noda ulutaga ena mataka lailai vinaka nikua. Da masulaki ira na kawatamata era se bera tu ni rogoca na vosa ni Kalou se na kosipeli ena mataka vinaka ni siga daidai. Da masulaka me vakaturi ira na Kalou ka vakarautaki ira ka talai yani na tamata cakacaka era vakasinaiti ena loloma, ena vosota kei na gagadre ena nona vakatakilaitaki ko Karisito ena vanua e sega ni bau wasei kina ena mataka vinaka ni siga daidai. Da masulaki ira na kawatamata era se bera vakadua ni ra rogoca na kosipeli ena mataka vinaka nikua. Da masu, da masulaka vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga daidai. Sa kaciva na nomu kaukauwa Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na Kalou cecere, kemuni na Kalou qaqa Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni gone, na yalo ni qase Turaga na Kalou. Ira na rogoca na nomuni vosa. Ira na ciciva Turaga na karamaciqataki kemuni Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni lagilagi Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa Turaga. Lotu, kava na noda ulutaga ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Da masulaka na veivuke kei na iyaya me qaravi kina na cakacaka ni Kalou ena vanua o Urope ena siga edaidai. Da masulaka me vakarautaka vakalevu na ilavo, na tamata cakacaka, na lotu veitokoni vakacakacaka kei na veika kece e gadrevi me toso kina na nona matanitu e Urope taucoko ena mataka nikua. Da cabora vua na Kalou me na veivakarautaki na iyaya kece me qaravi kina ena mataka vinaka nikua, ni na veivakarautaki kina lomalagi ena vanua levu o Urope ena mataka vinaka nikua. Da domo vata na masu ena mataka vinaka nikua. Otioti mada ga na noda ulutaga ena masulaki, eda masulaka vata na mataka vinaka nikua. Da masulaka na yadra vakayalo kei na veivakavoui ni Kalou ena vanua o Urope ena siga edaidai. Me masulaka me yaco e dua na cakacaka kaukauwa ni Yalo Tabu e Urope taucoko, me kauta mai vei ira na veivutuni dina. Me yaco na veivakavoui ena loma ni lotu, na vuvale, na veiunivesiti kei na veikoro lelevu. Ka me da masulaka me lesu tale o Urope me dua na vanua e vunautaki kina na dina kei na savasava ni kosipeli i Jisu Karisito ena mataka vinaka nikua. Da masulaka na yadra vakayalo kei na vakavoui ni Kalou ena nodra bula o ira mai Urope ena mataka vinaka ni siga edaidai. Da domo vata na masu, da masu sara mai cake ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ciqoma mada ga na nomu sau ni masu, vanua iko duri kina ena siga edaidai. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou na veivoqa ni masu keda sa cabora vua na Kalou ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu kece ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na veimasu kece Turaga sa cabo yani vei kemuni, masu vuni, masu votu, masu lotu Turaga. Vinaka vakalevu na kena isau Turaga, kemuni na veivakarautaki kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga neimami soqoni ena mataka vinaka ni daidai Turaga. Keimami laveta vei kemuni Turaga ni na tekivuna vata kei keimami, ni na tiko e loma Turaga, ka ni na tinia tale ga vata kei keimami ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ira kece na yalo mai, lako mai na yalo ni nanamaki Turaga, era na lesu Turaga, era na sotavi. Ira lako mai na yalo ni tauvimate Turaga, era na lesu, era na lesu na bula vinaka. Ira lako mai Turaga na yalo ni vaqarai kemuni, era na lesu, era na kunei kemuni. Ira lako mai Turaga na yalo ni karamacataki kemuni, era na lesu, era na sinai ka vuabale na nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na soqoni oqo, ena dua na soqoni duatani, ena dua na soqoni ena yaco kina na veisau Turaga ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena siga edaidai. Keimami na qarauna me vakalesuya tale yani vei kemuni na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai, me nomuni tiko ga ena siga edaidai. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Se bera ni taura sobu tiko na nomuni dabedabe ena mataka ni siga vinaka nikua. Lululu mada vei le rua se le tolu drau sega ni gole vata mai ena mataka vinaka nikua. Matadredredre mada, matadredredre, vakayadra vua. Votu na mataka vinaka nikua, vou tale tu ga na loloma ni Kalou kei na nina ni daru bula. Taumada da kidavaka sara na Turaga na Yalo Tabu, e sa tiko na keda maliwa ena mataka ni siga vinaka nikua. Kaya tiko na nona vosa ena Maciu 18, tikina e 20: Le rua se le tolu sa cavuta na yacana, o koya sa tiko vakaidina ena keda maliwa. E yawa sara na sulu totoka o ni daru tu mai ena mataka ni siga vinaka nikua, o koya e volekati kemuni sara. Soqosoqo lotu, da kidavaka tale mada vakadua na Turaga na Yalo Tabu. Ni sa yadra vinaka, soqosoqo lotu. Ni yadra vinaka, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Bula sia, bula re, Vola vinaka, ara na yadra soqosoqo lotu ena mataka vinaka ni siga edai. Dau vakabauta ni kedaru lako tiko mai na yalo ni nanamaki, kedaru mai qarava na Kalou oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au taura na gauna oqo meu veikidavaki raraba kina vei keda na siga edaidai. Au sa kidavaki kemuni kece sara ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kaya toka na nona vosa ena Same 122 na tikina e 1: Au a reki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ki na vale i Jiova. Vakabauta ni ko reki tiko mai mo mai qarava na Kalou oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni ko mai waraka na Kalou ena mataka lailai nikua, ko lako mai na yalo ni nanamaki mo mai waraka na Kalou ena siga edaidai. Kaya toka na nona vosa ena Aisea na kena wase 40 ena tikina e 31. Kaya toka na nona vosa: Ko ira era sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale, era na cabe cake me vaka era vakatabana vakaikeli, era na cici tu ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu. Ena siga edaidai, soqosoqo lotu, vakadua tale da vakasusuataka tale mada na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Soqosoqo lotu, na Siga Tabu nikua e dua na Siga Tabu marautaki sara vei keimami na luvemuni, na vugomuni, na makubumuni ena noda valenilotu ena siga edaidai. Ka rawa ni soli tu vei keimami na vatavata ni veiqaravi oqo, na rawa ni keimami mai liutaka kina na lotu na mataka lailai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kau taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki ena vuku ni talatala ni tabagone, talatala Kole Nawaboila kei ira na dina titilia kei ira na noqu itokani. Meu vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki ena kena solia tu na ivatavata ni veiqaravi oqo me keimami mai veiqaravi kina vakatabakidua na itabagone, ena kena soli tu na yalo ni veivakabauti me keimami mai veiqaravi kina ena siga nidai. Ka keirau vakabauta, keimami vakabauta na luvemuni ena mataka nikua, na veiporokaramu kece ena caka ena vakalougatataki keda vata kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Gole sara tiko na veikidavaki vei kemuni sa qai matai beka ni gauna mo ni tiko vata kei keimami ena soqoni ena mataka nikua. Ko ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga Jisu Karisito. Gauna ga o ni sa curu mai kina vei dua vei ira na katuba seininawananawa, o ni sa sega ni wili mo vulagi, o ni sa wili mo vuvale vata kei keimami. Soqosoqo lotu, taumada da kidavaki ira tale mada vakadua. Sega ni guilecavi tiko ira na talatala kei na qase ni veivuke mai na wasewase ni koro 1 kei na wasewase ni koro naba 47, vaka tale ga kina na soqosoqo lotu mai Tovata. O ni sa kidavaki kece tiko ena gauna ni yaca Turaga Jisu Karisito. Taura tale ga na gauna oqo meu kidavaki ira na noda itokani, ira na wekada era sema bula tiko mai na monalivaliva ena mataka vinaka nikua. Vatavata ni veiqaravi cava kemuni sema tiko mai kina na siga edaidai, Facebook beka, na Instagram se na YouTube, keirau taura na gauna oqo, keirau vakayadra tu yani ena World Harvest Centre Suva ena mataka vinaka nikua. Soqosoqo lotu, keirau meda vakasusuataki ira tale ena mataka vinaka ni siga vinaka nikua. Aleluya. Soqosoqo lotu, na loma ni macawa oqo keimami vakavakarau tiko mai kina na itabagone ena noda loma ni vale, ka kei neimami tiki ni Vola Tabu tiko na vola ni Aisea, na kena wase 40. Ke dua na nomuni gauna galala ni qai lako, ni qai vakawilika tu na tiki ni Vola Tabu oqo, Aisea na kena wase 40, ka neimami ulutaga tiko ena mataka vinaka nikua: Ko rawa beka li ni rogoca na domo ni tagi? Se na kena vakaperitania, Can you hear the cry? E levu tu na domo ni tagi ki na noda vuravura oqo. So na tagi da rawa ni rogoca, so na tagi e vuni. Na kavoro ni matavuvale, e levu tu na tagi ena loma ni vuvale. E vu mai vua na voroki ni vakawati, se nodra biliraki na gone, se nodra sega ni tuberi cake mai ena veidusimaki dodonu. Na vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki, se na mate ni veiyacovi, se kena vakaperitania na HIV. Era gole tu kina na tabagone, se ira na lewe ni vanua ni ra sega ni kunea tu na vakacegu, ra sega ni vakila tu na loloma, se ra sega ni vakila tale tu ga na veivakadonui. Na vakayagataki ni mona livaliva me vanua ni veivakacacani, se na gauna oqo sa ra temaki tu beka kina na nodra bula na noda tabagone. Era sa vesuka tu na nodra vakasama ena vuku ni bula ca kei na tovo bevi. Ko rawa beka li ni rogoca na domo ni tagi? O keda na soqosoqo lotu kei na tamata vakabauta da vakasinaiti ena bula, ena vosa ni Kalou, ke bula tiko vei keda na Karisito, eda rawa ni waliwali ni leqa kei na noda vanua vinaka oqo ko Viti. Kaya tiko na nona vosa ena Aisea wase 40 tikina e 8: E sa na malai mai na co ka mira mai na sena, ia na vosa taudua ga ni Kalou ena tudei ka tawamudu. Soqosoqo lotu, bera ni tomani tiko na noda veiqaravi ena mataka vinaka nikua, na gadreva meu masulaki ira tiko vica na noda itokani ena mataka vinaka nikua. Sureti iratou sara na Nasinu Rugby Union Women's Team. Nasinu Rugby Union Women's Team, eratou gole sara mai ra ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Keda na masulaki ira tiko, eratou na qito tiko ena sotasota ni Skipper Cup. Vakarau tekivu tiko oqo, eratou na matataka tiko na vanua raraba ko Nasinu kei na kena ulu ni veiqaravi na Nasinu Rugby Union. Sureti ratou sara me ratou gole mai, me da mai masulaki ira na siga edaidai. Sureti Talatala Boila me na gole mai, me na mai masulaki iratou tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka, bera ni masulaki, kidavaki ira tale tiko ga ena mataka ni siga nikua na mai gole tiko mai na vakabauta ena soqoni ena mataka ni siga edaidai. Kerea me dodo tiko mai na ligada, na masulaki iratou ena vakabauta ena siga edaidai. Keimami lako mai vei kemuni na vakabauta ena mataka ni siga nikua. Semati vata neimami vakabauta kei na nodratou vakabauta na lewe ni timi ni Nasinu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya nomuni vosa, koya kece e lako mai vei kemuni me lako mai na vakabauta. Ni sai kemuni Turaga sa dau sauma na nodra tamata o ira era vakabauti kemuni, ka ra vakasaqarai kemuni ena lomadra dina mai loma. Vinaka vakalevu na siga edaidai ni ko ni na sauma na nodratou vakabauta. Nodratou vakabauta na vakalesilesi, nodratou vakabauta na timi. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni corporately, in unity, ni ratou sa mai sema vata na vakabauta na siga edaidai, lako mai na vakabauti kemuni na siga nikua ni ko ni na vakacoka na nodratou bula. Na solia tiko na kaukauwa, na kaukauwa sa lako ga mai vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na tereini, na veivakaukauwa yago eso, na veivakatavulici eso. Ni vakayagatari iratou na Kalou me ratou yayagata Turaga na ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga ni ratou na dewadewa ni bula, dewadewa ni vakabauta. Varatou na vanua ratou na lai qito kina. Na soli tiko na kaukauwa kei na qaqa sa lako duadua ga mai vei kemuni ena siga nikua. Lako mai na siga nikua sa vosataka na vosa ni tubu cake, na vosa ni bulabula vinaka, na vosa ni kaukauwa, na vosa ni qaqa, na vosa ni vutuniyau, na vosa ni vuku, kei na vosa Turaga sa salavata kei na nomuni vosa ni yalayala. Turaga, vinaka vakalevu sa ciqoma na vakabauta na vakavinavinaka. Na nodratou iyau Turaga na nomuni serau, nodratou iyau na vakabauta, nodratou iyau Turaga na nuinui sa lako mai vei Karisito. Sa ciqoma Turaga na vakabauta na vakavinavinaka. Dokai, rokovi na yacamuni, masu vukumuni Jisu na Turaga ka iVakabula. Emeni. Vinaka. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na timi ena mataka vinaka ni siga edaidai, ni ra tara tiko na nodra dabedabe ena mataka vinaka nikua. Soqosoqo lotu, me vaka ni keda sa kila kece tiko ni keda mai marautaka tiko nikua na Mission Sunday na matanitu levu o Urope ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keda na vakarau sarava tale tiko ga e dua na mission report ena vanua o Urope, na kena sa vakavotukanataki tiko na nodaru soli ka, na nodaru qaqa ni masu, na veika sa vakacakava tiko na Kalou mai na vanua o Urope ena mataka vinaka ni siga edaidai, ka na muria tiko mai e dua na nodra meke na tabagone ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vakadua tale da vakasausautaki rau mada na veiliutaki mai na vanua o Urope, talatala Ine Rokovosa kei Radini Bose Rokovosa ena mataka vinaka nikua. Me kacivaki vei keda, a tekivutaki tiko macawa sa oti na vuli ena WHI, vei kemuni na via vuli, oti sara ga na soqoni oqo, ni qai raici ira yani na dauniveiqaravi ena dabe tiko na foyer e liu. Vei kemuni tale ga na marama, nomuni sota ena caka tiko ena Vakaraubuka mai na macawa oqo, ena 7 na kaloko ni yakavi. Sega ni toro vakabalavu sara tiko na nomuni gauna, sa na solia sara tiko na gauna oqo vei iratou na tabana ni monalivaliva me ratou biuta cake tiko na veika me kacivaki ena macawa sa tu mai. Tarava sara tiko mai e dua na tukuni yalo lekaleka me veidovi ira na tabagone gole tiko na lakolako vakaulotu ena vanua vinaka o Northern Pacific. Au vakabauta ni kemuni na vakalougatataki sara kina vakalevu. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ena siga Vakarauwai, ena 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu, wase ni koro 19, 20, 21 kei na 22. Siga Tabu ena macawa mai oqo ena noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena mataka ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10 ena mataka, ena soli vunau tiko kina na iliuliu ni wasewase e Kadavu, na italatala Kini Deve. Ena 5 na kaloko ena yakavi na nodra lotu na itabagone. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Sa rui vinaka na Kalou. Ei, sa qarava tiko na Kalou bula oqo. Sa rui vinaka na Kalou. Emeni. Vosa Vakaibalebale 19:21. E levu na ka e nanuma kina na loma ni tamata, ia ena vakayacori ga na lewa i Jiova. Matai, au via tara vinaka tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka mada ga na Kalou levu na nona veisotavi, na neitou veimaroroi tale ga na neitou mission trip na neitou gole tiko i Northern Pacific. Vakavinavinakataka tale ga na veiliutaki ni loma ni soqosoqo lotu oqo, na peresitedi, talatala qase Lesi Kurulo, vua na talatala ni tabagone, vei ira kece na associate pastors, lewe ni soqosoqo lotu, na nomuni veitokani ena veitokoni ena masu. Vinaka sara vakalevu. Ko ira era dodoliga kina, ni kilai tiko ni sega ni rawarawa na flight fare i ke i Northern Pacific, e. Vinaka sara vakalevu na nomuni veivuke. Vei na veiliutaki ni Vualiku ni Pasifika, talatala qase Taniela Qoroya, vata kei iratou na talatala vukevuke. Vei ira na soqosoqo lotu mai Palau, Pohnpei, Marshall Islands. Na nomuni veiqaravi na neitou a tiko i ka, vinaka sara vakalevu. Levu dina na ka keitou vulica na neitou gole toka i Northern Pacific. Matai, au via kerea vosoti, au kila ni Fijian service qo, ia au na veimix tiko vakalailai, vosoti au sara noqu malumalumu. Keitou na neitou gole tiko i Northern Pacific, keitou a liu i Palau. Sa qai oti mai Palau, keitou sa qai gole sara tiko i Pohnpei, vakayacori tiko na conference. Oti mai na ka ni conference, keitou qai vakatoka na siga i Marshall Islands. Na neitou toka mai Palau, veiliutaki tiko neitou lakolako o talatala Mala. Na veisiga keitou a tiko kina i ka, e levu dina na vanua keitou a gole kina, keitou lai minister kina. Levu dina, e levu sara ga na ka au rawa ni talanoataka qo, io, e baleta wale ga na gauna, au sa na talanoataka wale ga dua ga na ka e matarai au sara ga vakabibi na gauna au tiko mai kina i Palau, e. One of the, dua na siga keitou mai lai minister i na juvenile center. Na gauna keitou tiko kina i ka, keitou sa caka oti na meke, sa caka oti na ministry, sa caka oti na veiwasei. Keitou sa qai caka na, keitou sa qai sota ga vata kei ira na staff, vata kei ira na prisoners. Na keitou sa qai veiwasei na ka kece ga keitou sa biuta mai vei keitou na Yalo Tabu. Io, na juvenile center i ka e duatani tiko mai vei na juvenile center i ke. I ke baleta ni keitou va facility, e vesu sara tiko ga ira na gone. Io, i ka era, baleta ni sega ni va facility o ira, ira va check-ins ga. Era tiko ga na days me ra qai gole yani kina, era check-ins, era lesu tale, qai monitor-taki tiko ga vaya. Na gauna keitou qai gole tiko yani kina qo, qai dua na gauna, na siga keitou gole yani kina, qai gole tiko yani dua na gone yalewa, na yacana tiko o Delane. Volunteer tiko o koya na juvenile center qo. Na gauna na volunteer tiko kina o koya, qai na gauna keirau veiwasei tiko kina oti na neitou ministry, veiwaseitaka sara mai o koya ni koya e dua o koya e biuta sara ga na nona cakacaka, cakacaka vinaka. Baleta ni ma sa lako mai vei koya e dua na kaci me mai qaravi ira na gone, era tabagone, vakabibi ko ira tiko na juvenile center. Na gauna, io, na gauna ko se cakacaka tiko kina, e dua na project e biuta mai vei koya na Kalou. E sa cakava sara ga vinaka o koya, type-taka vavinaka, present-taka o koya vei na vale ni cakacaka. Io, na gauna qai present-taka kina, o ratou qai sega ni via cakava dua na ka o ratou. O ratou kaya, oi, set sara ga na project qo, but o ratou qai sega ni cakava kina dua na ka. Oti ya koto o koya ena nona lotu. Koto o koya ena nona lotu, same answer biuta mai o ratou na nona lotu. Kaya mai o ratou ni sega, qori na job ga ni ratou na officers i keri, na ovisa. Keitou sega, keitou tiko, tou kua ni cakava qori, keitou rawa ni veitokoni tu ga ena masu. E tarai koya sara ga vakabibi, sa biuta sara ga o koya na nona vale cakacaka, resign. A gole sara mai o koya. Na gauna qai lako tiko mai o koya, without pay, single mom, lako tiko ga mai o koya, vosota toka ga o koya. Na gauna keitou gole yani kina ni tou lai veisiko yani, e vaka me confirmation sara ga vei koya ni na ka e cakava tiko o koya e donu. Ka e cakava tiko o koya e bibi. E ka cakava tiko o koya e ka dina mai vei na Kalou. Na gauna sa keitou sa, keirau veiwasei tiko kina, qai talanoataka tiko mai o koya na nona tukuni yalo. Au vananuma sara ga na talanoa nei Brother Elia, keitou kila vinaka na talanoa o koya. Oti ya, na siga tarava, keirau sa vei message taki sara, keirau sota, gole sara mai o koya na vanua keitou tiko kina. Keirau sa veiwasei, au talanoataka sara vei koya, au talanoataka sara yani vei koya na bula nei tai Brother Elia, na ministry, na ka sa cakava tiko o koya, na veisotavi ni Kalou ena nona bula. Ni io, e tekivu o koya e ma kila e vaqaqara o koya na ilavo, but qo na stage tou sa tu kina na ministry qo, ka kece sa tu, sa tu na qele, sa tu na bisinisi. Au veiwaseitaka tiko vei koya qai sa kila e vayaloqaqataki koya sara ga na nona sa vakarorogo toka mai o koya. Sa keirau sa lako sara, keirau sa tiko tale ga kina na neitou veiwasei qo talatala Mala. Sa veiwasei sara mai o talatala Mala na ka kece qo, qo, qo. Sa oti sara na neitou veiwasei ni qo, e caka tu ga qo na apartment. Oti sara ga neitou veiwasei, sa oti sara mai keitou gunu ti, oti ga na gunu ti, au kaya sara mai meu masu. O yau qai masu, io ko na marama qo o koya Katolika. Na noqu qai masu, se mada ga ni balavu na noqu masu. Se vica beka wale ga na sekodi, se dua beka ga na miniti. Sa vakilai sara ga i ka na Yalo Tabu. Sa tekivu ninini mai na ligana. Qai oti, sa bera mada ga ni oti noqu masu, sa tekivu speak in tongues mai ko na marama ni Katolika qo. Au dabe toka i ka, kila, au raica ga na gagadre e tu vei ira, ko ira tiko mai Palau. Na gagadre era tu vei ira, na gauna era qai lako tu mai kina, ko tu mai na gagadre ya. E veisotavi na Kalou. E veisotavi sara ga. Qo mada ga sa keirau se veitataro tiko ga vata kei koya. Na basement au sa lako sara tiko ga qo vei koya. Na, kila, na opportunities e vanua kece ga keda rai tu kina, opportunities e tu i ka. Me keda kua tale ni waraka me lako mai. Sega sara ni kaya mo iko lako vakabalavu. E, iko lako wale ga, o lai vosa ga vei dua, iko na raica e dua sara tu ga na opportunity ya. Veivakayaloqaqa lekaleka wale ga na noqu veiwasei na siga vinaka nikua. Veivakayaloqaqataki keda wale ga. Na noda theme tiko qo, kevaka iko rogoca dina na tagi. E, ni ko sa rogoca ga, kua ga ni rogoca o qai wele tu. O lako sara ga ni lai cakava kina dua na ka. Na neitou lai ministry tu mada ga i ka. Neitou meke, keitou meke sara tu ga vei na praise song vaviti. Io qai caka tu mada ga vaqo na praise song vaviti, era tagi na tamata. Baleta wale ga na gagadre era kauta tu mai. Au vakabauta ni gagadre tale ga ya e tu tale tu ga qo i Viti. Tu tale tu ga qori na veiyasana ga keda taubale tu kina. So dua wale ga na noqu challenge vei kemuni, ni lako. Ni lako ni qai raica, ni qai veisotavi ka. Vakasakalasi tale tiko na Kalou na lagilagi, na rokovi me na kina. Vinaka. Eda solia kece na lagilagi kei na vakavinavinaka vua na Kalou ena nona yalodina ena vuku ni veiqaravi e Christian Mission Fellowship International e Bolatagane. Ena gauna era tukuna kina e vuqa na lutu vakayalo ena matanitu cokovata kei Europe, eda vakadinadinataka tiko ga na cakacaka vakasakiti ni Kalou ena veisautaki ni bula kei na dolavi na katuba vou ena kena tosoi yani na kosipeli. E dina ni laurai ena iwiliwili ni matanitu ni sa lailai sobu na kedra iwiliwili o ira era vakatakilai ira ni ra lotu vaKarisito, ia e vakayaloqaqataki keda vakalevu na ka e cakava tiko na Kalou ena keda maliwa. Era sa lako tiko ga mai vei Karisito na tamata, ka sa tubu tiko ga na iwiliwili ni tabagone era sa ciqoma tiko na kosipeli. Me vaka e tukuna na Aisea 61, mo tucake, mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomu rarama, ia na serau i Jiova sa cadra mai vei iko. Ena vualiku kei Sikoteladi, Welesi kei na iceva kei Igiladi, e tomana tiko na Kalou na nona vakalougatataka na cakacaka ni Christian Mission Fellowship International e Bolatagane ena veiqaravi ni sokalou ena veivula, sotasota ena loma ni macawa kei na veiqaravi ni veivakatisaipelitaki. E dua na ka marautaki duadua ena yabaki oqo na nodra vakaraitaka na nodra vakabauti Jisu na tamata vakabulai ena nodra papitaiso. E ivakadinadina kaukauwa ni bula e veisautaka o Jisu Karisito ka veivakayaloqaqataki ni kena tosoi tiko na veiqaravi. Eda marautaka tale ga na kena sa tubu na icakacaka vakaitalatala. Ena yabaki oqo eratou mai tabaki tale kina e tolu na italatala, ka sa vitu kina na iwiliwili taucoko ni talatala e Bolatagane, me tekivu mai na gauna e tekivu kina na veiqaravi. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ena nona susugi ira na iliuliu ni lotu yalodina ena nodra qaravi na lewe ni lotu kei na kena tosoi na lotu ena veiyabaki sa tu i matada. Eda vakacaucautaka na Kalou ena toso ni cakacaka ni kaulotu e Italy. E tomana tiko ga na Kalou na nona dolava na katuba e veiqaravi e Trenton kei Milan, ena vualiku kei Italy, ka vaka kina o Calabria ena ceva kei Italy. Eda vakavinavinaka vakalevu na veiwekani kei na veiqaravi gugumatua nei Zishan Younis, ka sa veivuke sara vakalevu na nona veitokoni ena kena vaqaqacotaki na veiqaravi. E ka marautaki na nodra na kidavaki na lewe ni noda matavuvale e CMFI mai Italy ki na koniferedi i Bolatagane ena yabaki oqo. Me vaka e kaya na imatai ni Korinica 3:6, au sa tea ko i au, sa vakasuasuataka o Apolosa, ia na Kalou ga sa vakatubura. Ni da rai yani ki na veisiga ni mataka, eda marautaka e dua tale na ikalawa bibi ni ilesilesi ni CMFI e Europe. Ena Noveba oqo, keitou sa vakavakarau tiko ena masumasu me keitou tauyavutaka e dua na veiwekani vou e Colombes, volekati Parisi, Varanise. Keitou vakabauta ni cakacaka vou oqo ena yaco me vanua era sotavi kina na tamata ni Kalou, tubu me ra itisaipeli i Jisu Karisito, sotava na nona veivakabulai, ka ra na kunea na inuinui kei na kaukauwa ni kosipeli. Keitou sa kerea kina na nomuni veimasulaki ena noda vakavakarau ki na wasewase vou ni veiqaravi oqo. Ni da vakananuma na nona vinaka na Kalou, sa vakasinaiti na yaloda ena vakavinavinaka. Dina ni levu na veibolebole vakayalo e sotava tiko Europe nikua, eda nuidei tiko ena veikacivi e solia vei keda na Kalou. E tomana tiko na Kalou na nona vakadeitaka na nona lotu, susugi ira cake na iliuliu yalodina, ka dolava na madigi vou ena kena kacivaki kina na kosipeli ena veimatanitu vaka-Europe. Na Kalou ka tekivuna na cakacaka oqo e yalodina me vakacavara, ka keitou vakabauta na veisiga mai muri ena levu tale na katuba e tadola me baleta na nona matanitu. Ena tomani tiko na kaulotu, sa toso tiko na kosipeli, na kena vinaka duadua e se bera ni yaco mai. Let's clap like this. Yeah. Full say, hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the, I think you got it. Try right here. Hallelujah. You get all the, you sound so good. Come on. You get all the praise always. Now I've got a God who is for me, and He's known for making a way. He fought the battle so I wouldn't have to. All glory belongs to His name. Yeah. Haleluya, haleluya. Dua tale na noda vakasausau soqosoqo lotu vei ira na tabagone. Emeni. Vuki mada vei koya tiko e yasamu, mawi, matau, tukuna vei koya sa gauna ni soli. Praise the Lord. Sa noqu itavi dokai ena mataka nikua me wasea vei keda na noda vosa ni veivakasoli. Na noda lesoni ni soli ena mataka nikua sa kau tiko mai na vola ni Karua ni Korinica wase 9 tikina e 7. Karua ni Korinica wase 9 tikina e 7. Ke sa laurai sa noqu itavi me wilika yani vei keda ena mataka nikua. Me ra dui solia me vaka sa vinakata ko koya yadua ena yalona, me kakua ena voraki se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau sa vinakata na Kalou. Soqosoqo lotu, vuqa na gauna eda dau solia na noda soli me baleta ni da vinakata e dua na ka me lesu mai vei keda. Se baleta ni da nanuma tiko na vosa ni veivakayaloqaqataki sa yalataka oti tu na Kalou me baleta na soli ka ena Vola Tabu. Me vaka ena vola nei Luke wase 6 tikina e 38, ka vaqo na vosa ni Kalou: Mo dou soli ka na soli tale vei kemudou na ivakarau vinaka, kuretaki vata, tabaki sobu, vuabale, ka ra na solia na tamata kina lomaseremudou. Ia na vakarau ga ko solia ena vakarautaki tale vei iko. Vosa Vakaibalebale tikina e 19, tikina e 19 wase 17. O koya sa lomani ira na dravudravua sa vaka me sa solia na ilavo vei Jiova, ia ena sauma vua o Jiova na nona cakacaka vinaka. Na veivosa ni yalayala oqo mai vua na Kalou e dau veivakayaloqaqataki vei keda. Ia ena mataka nikua au via mai vakauqeti keda me da kakua wale ga ni soli baleta ni da gadreva e dua na veivakalougatataki, se baleta me da namaka kina e dua na ka ni na lesu tale mai vei keda. Io, me da soli ga baleta ni noda lomana na Kalou kei na noda gadreva me da tokona tiko na cakacaka ni Kalou ena kena vakabulai na yalo me lesu mai ki na matanitu ni Kalou. Ni da raica tiko na noda ulutaga ena mataka nikua, ko rawa beka li ni rogoca na domo ni tagi? E veivakananumi vei keda ni se tiko na tamata ena noda veitikotiko kei vuravura era tagi tiko ena nodra vakasaqara tiko na vakacegu, na inuinui, na veivakayaloqaqataki, na loloma kei na tukutuku ni bula, ka so era se bera sara ga ni rogoca na kosipeli. E taroga na iVola Tabu ena Roma wase 10 tikina e 14 ki na 15: Era na qai masu vakacava era sa sega ni vakabauta? A ra na vakabauti koya vakacava era sa sega ni rogoca kina? A ra na rogoca vakacava kevaka e sega e dua me lai tukuna? Eda sa kacivi me da lako yani, ia eda sa kacivi tale ga me da soli, me rawa kina vei ira era talai se na daukaulotu me ra kauta tiko yani na kosipeli vei ira na veimatanitu. Kevaka eda sa sega ni rawa ni lako, eda rawa ni soli. Ia ni da sa soli me da masulaka na veika kece eda solia ena vakaraitaka tiko vei ira na loloma i Jisu Karisito. Na noda soli ena rawa ni sauma na masu ni dua na yalo ni tamata tabu saka yani, ka dua tale ga na sala me ra vakila kina na loloma ni Kalou ena nodra bula. Ena noda soli ka nikua, se mani lalai se levu, eda sa vakania tiko kina na viakana, vakasulumi ira na dravudravua, vakavaletaki ira era sega na nodra, ka vakabibi na noda wasea tiko yani na cakacaka ni Kalou, me wasea yani kina na inuinui, na loloma tawamudu e kune duadua ga vua na noda Kalou ko Jisu Karisito. Noda soli tale ga e tiki tale ga ni cakacaka ni Kalou ena kena veisautaki na bula kei na kena vakalesui na yalo. Kemuni na soqosoqo lotu, me da nanuma tiko ni soli ka e sega wale ga ni baleta na ilavo. E baleta na yaloda e soli vakadua vua na Kalou. Na veika kece eda solia nikua ena loloma ena rawa ni vakalougatataka e dua na bula ni dua tale. Era tiko na tamata era waraka tiko me ra rogoca, waraka tiko me ra ciqoma, waraka tale tiko ga me ra vakila na loloma ni Kalou. Na noda soli ka nikua e dua na ivakadinadina ni sa rogoca tiko na Kalou na nodra tagi. Ia nikua ni vakarau me da soli, me da soli ena yalomarau, ena vakavinavinaka, kakua ni lomalomaruataka na veika o sa varau solia oti qo. Ia mo soli ga mai ena nomu Solia ena marau ena yalomu taucoko na nomu gadreva tiko ka nomu vinakata me wasea yani na itukutuku vinaka ni Kalou. Meda raica na noda soli ka me dua tiko na tiki ni noda lomana ka qarava kina na noda Kalou, kei na kena vakatetei yani na matanitu ni Kalou vei ira era tagi tiko ka ra waraka tiko mera rogoca na nodra imatai ni kosipeli. Niu sereti iratou tiko na matasere kei iratou na dautaro sere me ratou curu mai. Au vinakata meda tara sara na noda solisoli ena mataka nikua, ka da vakarautaka na yaloda ni da vakarau masulaka na noda solisoli ena mataka nikua. Meda sa cuba sobu ena masu. Tamaqu vinaka vakalevu Turaga Jisu, na luvemuni era sa vakarau dodoliga Turaga Jisu, mera solia na veika e tu vei ira Turaga. Ena nomu seremudou kei na nodra gadreva tiko Turaga Jisu. Sega baleta Turaga Jisu na nodra gadreva e dua na ka me lesu mai vei ira, se ra mera vakalougatataki kina. Io Turaga Jisu, era solia ga Turaga Jisu ena nodra lomani kemuni ka ra nodra gadreva tiko Turaga Jisu, ena kena vakasagai me vakatetei yani Turaga Jisu na nomuni vosa kei na nomuni itukutuku ni bula vei ira era gadreva tu Turaga ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na vakalougatataki ira yadudua. Vinaka vakalevu Turaga kemuni na veisotavi na veika e yalayala Turaga Jisu, na veika kei ira tiko mai kina Turaga Jisu. Keimami qai masu Turaga Jisu ena mataka nikua. Sega ni dua tale na masu keimami yaca keimami masuta, yacamuni duadua ga Jisu Karisito, neimami Turaga ka neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Psalms 34:18. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Across our communities, countless young people are carrying wounds that no one can see. They long to be accepted, understood, and loved. Instead, many are met with harsh words, broken homes, rejection, and hopelessness. As they search for help, they often find voices that pull them even further from the truth. Voices that offer temporary comfort, but lead them farther away from the one who can truly heal. The world is crying, but can the church hear those cries? Can you hear the silent cries of those who are walking in crisis of eternity? Nona vakilakila vinaka tiko vei iko, remi kere vaka tiko vei iko gone viavialevu dakadaka iko. Ia, iko vavina beku mai. Ko na gone yaco mai kina i vale. Iko tu mai vei? Kila nomu cava tagane. Iko tu mai vei? Tereni, e saumi tiko na nomu curucuru mo lako li tereni se mo lako li vuli. Biuti kena nomu yaya, kauta mai kena nomu pepa. Tolo. Vei tereni. E, iko mada ga lilia tu. Tolo tiko. Iko mada ga na yagomu, yago ca tu, vei tereni tu cava, iko vei liki tu tai. Tolo tiko. Baba, iko yago ca tu mada ga. Tara nomu sulu toka, sega ni nomu seven, cakava yani. Oe, au na tani mo sega ni nomu seven. Sara mada tiko, au na mada tiko, cava. Cava. Vei head teacher na sulu tiko mai na lima. Lanu ga na mata vakamai. Iko sega ni o na fail. Tekivu nomu vuli, ko fail tu ga mai, fail tu ga mai. Lilia, fail tu ga, e wai. Sa gone ulu ko se sara tu mada vata mo fail tu tu vita rogi na ko. Ala ni na ka lititi. Tara ka mada kila tu na kava. Vuli vita kina na sikuli me dodonu mo iko mo tiko i vale, mo vuli sema vei na lako le tereni o cakava tiko qori. Tereni pras. O ira qori na vukei iko na nomu vita rogi. Vialia, vialia, tereni. Na vuku, na vuku sa tamata na sinirata na. E, na vuku me tamata ulukau. Kau. Sa nanuma sara tu ga, e, ko, e, ala wai. Iko, iko sini madua. Kevaka sa mai madua wale na wekamu baleta na nomu veitarogi vata kina vaqo. Ko mi ke, ko mi ke, iko ga lili tu, e, sini dua vei na katiko, sini dua vei lomani iko tu, iko lili tu, yalo wai. Ka qai na koro lai tei na tavioka bo, e, matuki sini kila tu mada ga na vuli. Yalo wai. Remi ke, remi ke vei au ni vosa tiko ni vei iko. I carried you for 9 months and this is how you repay us. Ma vinaka ga ma kua ni sucu mai dela ni vuravura oqo. Raica ke, toro nomu beki, lako tani ke, keitou sega tale vei ira na matamu i ke. Lako, lako, sega tale mai iko. Lako, lako. Gone viavialevu. Isa, au sa sega ni kune loloma mai vale. Kune loloma tale vei. Set, set. Raica, ito cakava tiko dua na platform, na TikTok. TikTok? Io. Io, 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 io. Na famous, keitou na famous. Famous? Io. Kalaika? Io. Sega ni yaga, sega ni yaga. Taubale, kako, sega ni yaga. Ei, taceku, taceku. Taceku, kilo rei. Taceku, kilo rei. Mai, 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 mai. Dua mada na kena ka malumu. Mai, dabe, dabe, dabe. Dabe, dabe, dabe. Taceku. Dre mada, dre, dre mada, dre. Dre mada. Lako vinaka, lako vinaka taceku. E, babo, babo, babo. Mai, mai, mai ligamu, mai. Taceku, kena sega ni moce qo, taceku. E? E? Mai, mai, toleka mataku, e? Mai, toleka mataku, mai. E? Mai, lako mai. Mai, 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 mai. Steven! Ei! Ei! Brother! brother. So, e dede sara. Famai, famai, famai. Oi, famai, famai, famai. Kila ga na ka dou caka tiko e sasa. Famai, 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 famai. Oi, pasta me dau vei koya, pasta me dau vei koya. Gunu, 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 gunu. Ko tani varaica, gunu, gunu, gunu. Gunu. So, qori. Gunu, qori. Hey, Mops. Hey, Mops, Mops. Hey. Macava, se tiko? Se tiko? E? Okay, keirau sa lako, e? Sota tale, sota tale tiko. Kaseti, vosa vakacacataki. Sega beka na kequ yaga. Turaga, au sa oca. Vuvale ka voro. Na luma na druka. Turaga, cava mada au sucu mai kina? Soqosoqo lotu qori saka na tagi ena loma ni butobuto ni noda vanua o Viti. CMFI, Wolava Centre, na taro veitarogi keda na mataka vinaka nikua. Ko rawa beka li ni rogoca na domo ni tagi oya? Soqosoqo lotu. Rawa beka li ni rogoca na domo ni tagi oya? Aisea 40 tikina e 1. Domo ni Kalou rogo tiko vua na parofita Aisea. Vosa va, Aisea, dou vakacegui ira na noqu tamata. Dou vosataka na vosa ni veivakacegui. Domo ni Kalou tale ga rogo tiko vei keda na mataka vinaka nikua, soqosoqo lotu. Dou vakacegui ira na noqu tamata. Sa dede na nodra tagi, sa dede na nodra kaci bula tiko. Mataka vinaka nikua na veta, tekivuna tiko na noqu vakasama na mataka vinaka nikua. Na domo ni tagi, na domo ni tagi ena mona livaliva se na volamata. Yavutaki tiko ga mai na neimami vosa ni Kalou keimami a vakanananu tiko kina na loma ni macawa qo, sa koya na Aisea wase 40. Ni bera ni tou na vakamacalataka, au na via kauti keda lesu ga i muri na kena wase 39. Ni bera ni qai rogo na domo me ra vakacegui na tamata. Wase 39, vosa tiko dua na vakatulewa e cakava na tui o Esekaia na gauna ya. Rairai mai vua na tui mai Papiloni. Rogoca o koya ni sa vakabulai na tui oqo. Volavola mai vua tui oqo o Esekaia, e dua na ka na nona qai marau. Ni dua na tui oqo e talevi koya mai. Sa qai cakava o koya e dua na vakatulewa oqo me saga me vakalomavinakataka na tamata oqo, me vakalomavinakataki koya. Tu ga na tamata ni Kalou, tu na Kalou, digitaka o koya me vakalomavinakataka na tamata oqo. A sa qai cakava na vakatulewa oqo o koya, sa qai dolava, qai vakaraitaka kece vua na tui oqo na nona iyau taucoko, na veika vuni, na ka kece me baleti koya, e vakaraitaka. Sega ni kila tu na tui oqo o Esekaia na ka a cakava na siga ya. Katuba sara tiko ga ni nona sa na mai, me ra mai kau vakabobulataki, me ra vesuki na tamata, na kawa i tamata oqo era kai Isireli. Rogo na domo ni Kalou vua na tui Esekaia. Vosa na Kalou vei koya. Na loma ni vica na yabaki mai oqo, na kau vakabobula na nomuni tamata. Ia ka talei na kena tekivu na kena wase 40. Domo ni Kalou. Dina ni ra na qai lako curuma, ni ra na lako curuma na dredre oqo, e toka mai liu na domo ni tagi, na veika na dredre na lako curuma. Veivakadeitaki na Kalou, e dolava na wase 40, veivakadeitaki. Dou vakacegui ira na noqu tamata. Dou vosataka na vosa ni veivakacegui. Domo ni tagi, au via kauta ga mai vakalekaleka na vakasama oya ki na noda vanua oqo o Viti. Au sivi na veika da sa mai sarava toka na siga nikua ena mona livaliva se na volamata. Domo ni tagi e rogo tu na noda vanua. Me vakataka ga na tui o Esekaia. Dolavi koya vua na tui o Papiloni, vakaraitaka kece vua na veika vuni, na ka kece me baleti koya. Vaka tale kina na domo ni tagi ena mona livaliva. Era kauta na nodra, era vakaraitaka na veika kece me ra lako curuma tu, na ka vuni taucoko e dodonu me nodra ga vata kei na Kalou. Biuta tu na Kalou, biuta tu na tamata ni soqosoqo lotu, kida o iko kei au. Ra qai lai biuta tiko na volamata. Taro vei tarogi kina, cava daru sa cakava na tamata vakabauta na dabe na mataka vinaka nikua. Soqosoqo lotu, cava daru sa cakava? Ra tagi tiko na lewe i Viti, ra vaka na volamata. O kedaru, e rawa ni daru raica yani, daru rai basikata na veika ra lako curuma tiko, me daru dikeva yani na veika mate ni na mavoa ni yalo ko e toka ya. Se sa dau totolo ga na noda da veibasuraki. Kaseti ra da veiceburaki tale. Vosa vakacacataki. Ia na ka oqo era, na domo ni tagi oqo era sega ni kila tiko na levu ga ni nodra vasaqara na vakacegu, nodra vasaqa na, ko na ka eda dau raica, eda kila levu o keda na va Facebook account, na reaction, na like, na heart, na dua na comment vaqo. Vaka toka na, ko na kena vosa, na vosa vavalagi na dopamine effect. Mo sa qai, e dua ga na vakacegu lekaleka. Ni siga tarava ga sa baci o vasaqara tale me dua me vosa vinaka. Sa qai biuta taucoko tu na nomu druka, na ka kece, sa qai vakasaqara. Mataka vinaka nikua na domo tigani, na tabagone na mataka vinaka nikua, vua na soqosoqo lotu. Nodra tagi lewe i Viti ena volamata. Cava daru sa bau cakava kina? Daru bau tu vakadua me vakataka ga na ka e yacova na wase 39. Se kei na 40, nona veivakadeitaki tale na Kalou. Dina ga ni a cala na ka e cakava na tui o Esekaia. Ia veivakadeitaki na wase tarava na Kalou. Vakauti keda mai na karua ni tikina na mataka vinaka nikua, se koya na nodaru itavi ni soqosoqo lotu. Na dela ni druka oya, na veika era mai biuta toka na volamata, o kedaru e dua tiko na nodaru itavi. E daru sa vakabulai. Tiko na nodaru itavi me daru wasea yani na ka daru sa mai kila, na rarama sa toka qori, mo wasea yani vua. Ia e ka ni rarawa na soqosoqo lotu, era biuta cake mai o ira na yali tu, era vakaqaqara, era vakasaqara tu na vakacegu. Soqosoqo lotu, na tamata vakabauta sa qai taura tale na ka ya, a qai da click tale na share button, da sa qai wasea vakavuki, da sa qai kuri ga ni nona mai ceburaki. Sa sega ni qai da taura na noda itutu vaka me da walia na leqa oya. Mataka vinaka nikua, ulutaga tiko vei keda, ko sa bau rogoca li na domo ni tagi oya? Na sala, na dina, na bula, na Gone Turaga o Jisu. Koya oqo e dodonu meda na matanataka, meda na wasea yani na vosa ni Kalou. Joni 3:16. Na vu ni nona gole mai kina. Mai mate ena vukudrau ira oqo. Ra rawata na bula. Na loma ni butobuto era vesuki tu kina, ra sega ni raica. Me vakataki na tui o Esekaia. A sega ni kila o koya na ka e cakava ya ni a cala. Yacova sara na gauna qai vosa kina na Kalou vua, sa qai kila ni cala na ka e cakava. Vei kedaru na mataka vinaka nikua, na vosa ni Kalou, ko oqo ena rawa ga ni daru, na nodaru itavi tiko kedaru me daru wasea na vosa ni Kalou. Baleta na gauna na wasei kina na vosa ni Kalou, e sa na qai kilai kina. Na rawa, me vaka e kaya tiko na vola i Iperiu. Kaukauwa e gata, mucu na selewa e boto rua, na ka sa qai cakava oqo, sa qai wasea rua na yalo kei na nomuni tamata. Me rawa ni o qai dikeva kina na leqa e tiko dina i kea. Mai ke sa qai dodonu mo walia na leqa oya. Soqosoqo lotu. Na vuna daru dabe kina, daru kacivi kina na mataka vinaka nikua. E tiko na nodaru itavi. Nodaru itavi me daru wasea yani na vosa ni Kalou. Ra tagi tiko na lewe i Viti, cava daru sa bau cakava kina? Na ivunau levu, lesilesi levu, e? Qo e dua na ka daru na tarogi kina. Dua na ka daru vunauci kina, se daru command-taki kina me daru na cakava. E ka ni rarawa tiko ni sa raica mai vaqo na leqa na volamata. Sa qai da swipe tale. Ke sega ni swipe sa qai vakauta tale. A qai tiko koya veitalanoataki online. Qai tiko tale koya veitalanoataki offline, bati ni ti. Lako toka na veitalanoa, lako na gauna ni ti, sa da qai wasea vakavuki, sa qai da talanoataki koya, sa qai da bau tu, bau cakava dua na ka. Vosa ni Kalou ko sa toka qori. Dodonu mo sa bau tarai iko mai na vanua na niwase, bau mositi tiko ni na ka lako curuma tiko baleta ni sega ni kila, e yali tu. Ni daru sa mai toka ena rarama, daru sa kila tiko na veika e lako curuma tiko. Daru sa qai digita ga me daru dabe toka, laivi me ra basuraki koya vaqo, laivi koya me basuraki vaqo. Dua na kaci cecere qo vei kedaru na soqosoqo lotu. Da vaka da dau rogoca vakalevu ke. Qai karua tiko na veika o rawata. Veika o sasagataka, na veika o rawata. Na usutu levu ni daru mai vakabulai se koya na ni daru vasuka tale na yalo. E lesu tale mai na usutu levu. The greatest privilege in life is to know him. And the second greatest privilege is to make him known. Mataka nikua ra tagi tu na lewe i Viti. Tarogi keda tale. Da bau vakatakila na Karisito ya vei ira. Da bau wasea yani na solution ya vei ira. Ko dabe kina na mataka vinaka nikua. Soqosoqo lotu, da digitaka. Da digitaka mo walia na leqa. Kua ni o kuri se o vakatubura tale na leqa. Bera ni tinia tiko, au nanuma me na wasea ga vei keda na Kuria tiko ga vale na veika me wasea tiko. Na noda dikevi keda tale kei na noda itavi. Soqosoqo lotu. Sa da raica vaqo na leqa, na volamata, veibasuraki ni ra kaseti vaqo. Era lako mai vata kei na nodra druka, ra mai biuta. Ko sa bau vakacegu ira. Sa bau send-taka mada ga e dua na message, vakayagataka mada ga e dua na vosa ni veivakayaloqaqataki. Se o lako lai sikovi koya. Mataka vinaka nikua au gadreva meda na dikevi keda tale soqosoqo lotu. Da veivakacegui, ka rawarawa sara ni da sa raica vaqo. Matai ni ka au rawa ni bau cakava mada ga meda masu. Veivakacegui tu, masu levu, laveta cake vua na Kalou na nona bula kei na ka e lako curuma tiko. Se o send-taka mada ga vakadua na message, veivakayaloqaqataki. Kena ikatolu tiko na veivakadodonutaki, se confront and correct in private. Kena ikava tiko na veivakayaloqaqataki, comfort and encourage in public. O kauti keda lesu ga vua na vola i na imatai ni rua na tikina na wase 40. Vakadodonutaki Aisea, vakadodonutaki Esekaia na Kalou. Kauti koya e vosa ga vua na ka e cakava. Sa qai vakatakila vua na ka e cakava. Qo na ka o cakava. Ia sa qai mai, na veika ra lako curuma ya, na nona mai comfort-taki Isireli, ia sa qai mai vaka kina na nona italanoa me baleta koya na marama dautagane. Da kila vinaka. Sa kau mai vaqo me sa mai, me rau mai lewai me ra mai virilai koya na Farisi. Sa qai lako mai na Gone Turaga o Jisu. Mai mokoti koya. Comfort-taki koya na matadra kece, digitaka o koya. Veitalia na nona, veitalia me ra qai kaseti koya. Matai ga ni nona, matai ga ni ka e cakava o koya. Na nona vosa rawa tiko, comfort-taka rawa e liu. E vakacegui e liu na marama oqo. Mokoti koya cake, me vaka ga na drama da raica tiko na mataka nikua. Na noda bulataka tiko ga, na noda matanataki Karisito tiko. E liu tiko ga na noda vakacegui ira, sa qai tarava na ka qai cakava na Gone Turaga o Jisu, sa qai vosa vua. Gone yalewa, lako. Go and sin no more. Nikua sa da bosoka vata ga. Sa dredre me da qai raica o vuravura vata kei na lotu, soqosoqo lotu. E post vaqo o vuravura, post tale ga vaqo na lewe ni lotu. Veibolei tiko vei keda na mataka vinaka nikua, soqosoqo lotu. Eda dikevi keda tale mada. Na veibolei ni otioti tiko na mataka vinaka nikua. Da lesu tale na vosa ni Kalou, da vakasinaiti na vosa ni Kalou. Da tovo, da sinai, vakasinaiti na vosa ni Kalou. Na ka na vakasucuma oqo, na itovo ni Kalou. Da sa vakasinaiti na vosa ni Kalou, na vakasucuma, da na tovo vakalou, da na ucia na Kalou. Na bulia cake tale ga vei kedaru na vosa donu me daru na cavuta. Vei dua e lako curuma tiko na dredre qo. Vakauasivi na volamata. Daru na kila na iwali ni leqa donu me daru na wasea, na vosa donu me daru na wasea. Kena ikava, bibi tiko ni daru lesu tale vua na vosa ni Kalou me rawa ni daru vakasinaiti keda na vosa ni Kalou me rawa ni daru vakasinaiti. Vosa ni Kalou oqo vei dua e yali tu. O ira era vesuki tu, ira era vakasaqara, era kaci bula tiko. Era sega ni kila tiko ni ra yali tiko. Me vaka toka na, era vesu tu, era lako tu, era mataboko tu. Tu voli ena butobuto, sa qai nomu itavi o iko vata kei au, soqosoqo lotu, me daru kauta yani na vosa ni Kalou. Mai cava tiko kina na mataka vinaka nikua, na Same 119, wase, tikina e 130. Ni sa vunautaki na nomuni vosa, sa qai rarama mai. Na nona, na vosa ni Kalou, na ka e cakava oqo. Kauta yani na rarama. Vakararamataka e dua na tamata e vesuki tu ena bula butobuto. Meu tinia vei keda, soqosoqo lotu. Vosa ni Kalou vata kei na nodaru vosa. Na ka daru tauca. Kalou e qarauna na nona vosa. Ni vosa e vakacoka, e veibuli. O kedaru, daru kaya ni daru sa tamata vakabauta. Daru tovo ucia na Kalou. Vakaevei tiko na nodaru tautau ni vosa? Ucia tiko na Kalou. Ke sarava na Kalou me qarauna na nona vosa, na gauna e tauca kina, baleta ni kila ni vakayaco ka. Vakacava na vosa o cavuta tiko vei dua e kaci bula tiko, e tagi tiko? Vakalesu tiko kina vua na Kalou na mataka vinaka nikua na cecere ni rokovi ni noda. Haleluya. Vakasausautaka tale mada na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na matai ni vunau rogo tiko vei keda na mataka nikua. Ka noqu itavi tiko na karua ni vunau vei keda na mataka nikua. Vakabauta ni ko marautaka tiko na vosa ni Kalou na mataka nikua. Vuki mada ga vei koya dabe tiko e yasamu, taroga mada ga vei koya, iko marautaka tiko na vosa ni Kalou na mataka nikua. Haleluya. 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 Au vakabauta ni neimami itavi tiko na tabagone na mataka nikua. Na neimami ulutaga tiko sa i koya, ke rawa beka li ni o rogoca na domo ni tagi. Ka neimami tikina ni Vola Tabu tiko na mataka nikua na Aisea na kena wase 40, mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 31. Ka noqu itavi tiko na mataka nikua mo na veiwasei tiko mai, mai na tikina e 11 me yacova na tikina e 20. Na tikina oqo vakabibitaki tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou, na bibi ni Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Haleluya. Smile mada ga mai na mataka nikua. Emeni. Haleluya. Eda bula tiko oqo ena dua na gauna e kaya na Vola Tabu ni sa otioti ni gauna. Emeni. Kaya tale tiko ga na vosa ni Kalou ni na siga mai muri ena tubu cake na ivalavala ca. Emeni. Da veiraiyaki tiko na siga nikua. Da raica tiko na mawe ni cakacaka ni tevoro ki na bula ni tamata, tabu saka yani. Emeni. Haleluya. Emeni. Da veiraiyaki tale tiko ga na siga nikua, da raica tiko na kabasu ni bula ni tabagone. Emeni. Eda rogoca dina li na nodra domo ni tagi na mataka nikua? Taro veitarogi keda na mataka nikua, soqosoqo lotu, o cei ena kauwai? Emeni. Se na taro veitarogi keda tale ga na mataka nikua, o cei ena kauwai na nodra domo ni tagi o ira era vesuki tu ena ivalavala ca ena otioti ni gauna oqo? Vuki tale mada vei koya dabe tiko e yasamu, tarogi koya tale mada, o cei ena kauwai? Haleluya. Vuki, kua ni vakaraici au tiko mai. Tukuna vei koya, taroga vei koya na mataka nikua. Emeni. Haleluya. Na imatai ga ni vakasama vei keda na mataka nikua, na Yalo Tabu ena vakasucuma vei keda na yalo ni kauwai. Emeni. Tukuna tale mada vei koya dabe tiko e yasamu oqori, na Yalo Tabu ena vakasucuma vei keda, vei kedaru, na yalo ni kauwai ena mataka nikua. Ka tiko vaqo na vosa ni Kalou, na Joni na kena wase 16, tikina e 8. Ia ni sa lako mai ko koya, ena vakatakilaki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca kei na ka dodonu kei na lewa. Haleluya. Na Yalo Tabu ena vakadeitaka vei keda meda cata na ivalavala ca. Emeni. Ka na vukei keda meda rawa ni kauwaitaki ira o ira era vesuki tu oqo. Ka noqu itavi tiko na mataka nikua, meu na wasea tiko na domo ni tagi oqo sa i koya na waigaga ni veivakamatenitaki se na HIV. Emeni. Au vakabauta ni sa vakamatatataki tiko mai na imatai ni vunau, sa i koya na social media. Ka noqu itavi tiko na karua ni domo ni tagi na mataka nikua, sa i koya na waigaga ni veivakamatenitaki se na HIV. Ka nodaru itavi, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakarogoci au tiko mai na mataka nikua vata kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai ena monalivaliva mataka nikua. Nodaru itavi ni da vakasucumi ena Yalo Tabu ni Kalou, ena solia vei keda na yalo ni kauwai vei ira era lako curuma se ra vesuki tu ena mosi vakayalo vaqo se na waigaga ni veivakamatenitaki se na HIV. Vakasausautaka tale mada na Kalou na mataka nikua. Haleluya. Kena ikarua, na Yalo Tabu e tuberi keda meda kila na ka e gadreva na Kalou. Haleluya. Haleluya. Na mataka nikua, na Kalou e vinakata vei keda meda bula dodonu ka sega ni bula ivalavala ca. Cavuta tale mada vei koya dabe tiko qori e yasamu, na Kalou vinakati kedaru. Tukuna vei koya, tukuna vei koya, na Kalou vinakati kedaru me daru bula dodonu ka sega ni valavala ca. Haleluya. Kena ikarua sa i koya tale ga na Kalou e vinakata vei kedaru me daru bula talairawarawa ka sega ni bula talaidredre. Emeni. Sa rauta na bula ni talaidredre. Emeni. Ke tiko vei keda na Yalo Tabu ni Kalou, ke da vakasucumi keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou ena solia vei keda na bula ni talairawarawa. Tukuna tale vei koya dabe tiko qori e yasamu, tukuna vei koya, na Kalou vinakati kedaru me daru bula talairawarawa ka sega ni talaidredre. Haleluya. Tukuna, tukuna, kua ni vakaraici au tiko mai na mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Na Turaga na Yalo Tabu e vukei keda tale ga me da cakava na loma ni Kalou. Sa i koya na noda raici ira o ira era vesuki se era vesuki tu qo na drugs addict. Emeni. Na waigaga ni veivakamatenitaki se na HIV na mataka nikua. Tukuni yalo mada ga vakalekaleka na mataka nikua. Au veiqaravi tiko, sa cakacaka tiko na matailalai qo e Suva na High Court. Au vakabauta ni dau levu na kisi lelevu ra dau kau mai cake vei keitou. Ka o yau clerk tiko vua na dua na court na mataka nikua. Ni dau levu sara na veikisi lelevu vaqo dau kau cake mai, sa i koya na kucu, na drugs addict, o ira kece na veikisi lelevu oqo. De dou tarai vakalevu sara tiko kina na yaloqu. Emeni. Emeni. Au via tukuni yalo tiko qo na bibi ni da vakasucumi keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Au via tukuna tale ga na mataka nikua, na vanua e biuti iko kina na Kalou, na Kalou kila tiko na inaki ni nomu bula. Mo lai, ko i ka e tiko na nomu inaki, mo lai cakava i ka na veika kacivi iko kina na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Me dou vakavinavinakataka na Kalou ni so na gauna era dau lako mai o ira era convict-taki sara tu ga na murder se kisi lelevu sara ga. Na gauna sa dau convict-taki kina o ira, a qai dau, me sa lai vakarautaki na nodra sentence. Au sa qai dau lesu vei ira, au qai dau kaya ga vaqo vei ira, qori sega ni mai iotioti ni bula. E tiko na inaki ni Kalou ki na nomu bula, curu qori i loma, lai veivutuni i loma qori. Mo lako na gauna mo lai saqarava na Kalou na gauna iko curu tiko kina i loma qori ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vanua e biuti au tiko kina. Kila na vanua e biuti keda kina na Kalou. E tiko na inaki ni Kalou ki na nomu bula na vanua iko job tiko kina se vanua iko vuli tiko kina. Ena mataka nikua, vakasosomitaka mada ga na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Kena ikarua ni vakasama sa i koya, e dodonu meda tamata bula vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Qo na qai rawarawa vei keda meda rogoca na domo ni tagi ni yalo ni tamata era mavoa se vesuki ena ivalavala ca. Ni ko vakasinaiti iko na Yalo Tabu ni Kalou, ena rawarawa vei iko mo rogoca na domo ni tagi ya. Vakasosomitaka mada na Kalou ena mataka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni da gadreva meda tamata dau kauaitaki ira na tamata ena mataka nikua, e dodonu meda bula ena bula vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. We need to be filled and be full of the Holy Ghost. Vakasosomitaka mada na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Kila ni vei keda na mataka nikua, e bibi tiko vei keda noda bula ni vakasinaiti keda tiko ena Yalo Tabu ni Kalou. Ena qai rawarawa vei keda meda na doudou, meda na tukuni Jisu vei ira era vesuki tu qo. Emeni. Emeni. Soqosoqo lotu, rogoci au sara vakavinaka. Ni ko vinakata mo rogoca na domo ni tagi ya, ni ko vinakata mo vukei ira, e bibi tiko qo mo vakasinaiti iko tiko ena Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Vakasosomitaka tale mada na Kalou ena mataka nikua. Emeni. Haleluya. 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 Me bera ga ni tunia vei keda na mataka nikua. Haleluya. Eda sa bula tiko qo e dua na gauna eda waraka tiko na nona lesu mai na Turaga. Emeni. Haleluya. E dodonu meda kila tiko ni na lako mai qo na Turaga Jisu, dodonu meda vakatawani keda tiko na noda tavaya waiwai. Sa i koya na noda vakasinaiti keda tiko ena Yalo Tabu ni Kalou ena mataka nikua, turaga kei na marama. Na noda nanamaki tiko qo, e dodonu meda sinaiti keda tiko ena tavaya ni waiwai ya, sa i koya na nomu vakasinaiti iko tiko ena Yalo Tabu ni Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Bera tu ga niu tini vei keda na mataka nikua, na bula ni vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou ena solia vei keda na daliga e rogoca na nodra tagi na mavoa. Kei na kena ikarua, na bula ni vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou, na nomu passport tale ga ni nomu vakavakarautaki iko na nona lesu mai na Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Vei keda na yakavi nikua. Haleluya. Turaga kei na marama, ka bibi tiko ya. Ka bibi tiko na noda itavi, na vanua da veiqaravi tiko kina, na vanua da vuli tiko kina. Vei kemuni na qito tiko, noda itavi ena luva ni Kalou ena mataka nikua, meda vakasucumi keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou, meda vakasinaiti keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou, me rawa ni liutaki keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou, meda rawa ni kauwaitaki o ira era vesuki tu ena otioti ni gauna oqo. Haleluya. Vakasosomitaka tale mada na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Au vakalesuya tiko vei koya na cecere, na lagilagi me nona tiko ga ena mataka nikua. Praise the Lord. Praise the Lord. Lululu mada ga vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, marau tiko se sega. Haleluya. 1835, 1835. Dua na gauna a voqa tiko na vanua o Viti e dua na domo ni tagi. Domo ni tagi ni veikanikani. 1835 rau a cabe cake mai Viti na turaga oqo David Cargill kei William Cross. Me rau mai sotava na domo ni tagi a lako curuma tiko o Viti e dua na gauna. Rau a gole mai na vanua o Scotland, gole, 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 lako sara mai Europe. Ke lako tiko na Mission Sunday nikua, sa rogo tale tiko na itukutuku me baleti keda na misinari ni ni Viti. Da sa kaulotu tale tiko e Iurope. Sau mada ga vua na Kalou na yakavi ni siga vinaka, mataka ni siga vinaka nikua. Otioti tiko ni vunau vei keda na mataka ni siga nikua, solia mada ga vei au e 10 na miniti mo veivauqeti kina, au na talanoa tiko. Ena yakavi mataka ni siga vinaka nikua, na rogoca tiko na ulutaga, mo rogoca na domo ni tagi. Lululu mada ga vei koya tiko e yasamu, au vakabauta sa voqa tiko vakalevu na vosa na tagi. Lululu mada ga vei koya. Emeni. Smile mada ga mai koya marau tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Dua na ka meda kila baleta na Kalou, o koya, koya Kalou ni veitabatamata. He is a God of generation. Ka dou saga me vakararaitaki koya na veitabatamata taucoko. Ka nona itavi na, nodra itavi na tamata e tiko na tabatamata ya mera na saga mera na kunei koya. The responsibility of every person in that generation, that is to find God in that generation when he reveals himself. Kevaka e sega ni o na kunei koya, ena toso koya ki na tabatamata tale e dua. Rogoca vinaka, soqosoqo lotu, o dabe tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Vosa tiko o Aisea vei na Aisea 40. Dua na gauna a kaukauwa mai na qaravi Kalou, sa yaco na gauna sa lai malumu. O Viti a kana tamata tu dua na gauna. A tubu na lotu, a tubu na soqosoqo lotu, a tubu na vanua o Viti. Dina se lasu? Io, sa yaco na gauna sa lai domo, rogo tale mai dua na domo ni tagi. Ko da sa rogoca tiko qo ena veivanua e Viti. Kau vakabauta sa kena gauna me daru na duri, me daru na cakava na cakacaka ni qusi wainimata. Tukuna vei iko tiko e yasamu, vakarautaka na nomu tavoi. Kedaru sa na lako i tuba. Kedaru sa na duri. Na mataka ni siga vinaka nikua sa lako oti na imatai ni vakanananu. Ya na bibi ni vosa ni Kalou. Tukuna mada ga vata kei au, na vosa ni Kalou. Kena ikarua ni vakasama sa qai vunautaki oti ga oqo na bibi ni Yalo Tabu. Dua mada kena vakaemeni. Au na vosa tiko na ikatolu ni vakasama, na bibi ni serau ni Kalou. Na iserau ni Kalou oqo na vanua o na kila kina na nomu itutu. Na iserau ni Kalou na vanua o na kila kina na nomu inaki. Turaga, taroga vei iko tiko e yasamu, o kila tiko na nomu inaki? Emeni. E serau ni Kalou na kila kina na cecere kei na rabailevu ni Kalou oqo. Lululu mada ga vei iko tiko e yasamu, tukuna vei koya, iko kila tiko na Kalou levu daru qarava tiko. Matai ni vakanananu. Ena rua tiko ga na noqu point na yakavi ni mataka ni siga vinaka nikua. Matai, na Kalou daru qarava e Kalou levu. Dua mada ga kena kaila vei Jisu na mataka ni siga nikua. Same 147:5. Sa levu o Jiova, sa levu na nona kaukauwa, na nona kila sa sega ni yalani. Same 145:3. Sa levu o Jiova, e dodonu me vakavinavinakataki vakalevu, sa sega ni kilai rawa na kena levu. Sau mada ga vei Jiova na mataka ni siga nikua. Kalou levu. Vosa tiko Aisea na vasaga, Aisea 40. Ni vakananumi tu kina o koya vei ira na kai Isireli, ni sa yaco na gauna sa ra malumu na nodra qaravi Kalou, sa ra lai, sa sega ni ra waraka na gauna ni Kalou, sa ra via cakava tale eso na kalou matakau me ra qarava. Tarogi iko tiko e yasamu, qarauna na nomu talevoni. Tukuna vei iko tiko e yasamu, qarauna na nomu cakacaka. Tukuna vei iko tiko e yasamu, qarauna na nomu friend. E qarauna. E so na ka e voleka vei keda, e sa rawa ni vakaloutaki. Ia na ka leqa mai vei ira na tabatamata qo. Vosa tiko kina na Kalou. Vosa tiko na Kalou na Aisea 40, a veivauqeti tiko vei iratou, na noqu itavi ga mo veivauqeti. Emeni. Smile mada ga mai na mataka ni siga nikua. Same 77:13, na nomuni ivalavala na Kalou sa tu ena vale tabu, o cei sa Kalou levu e vakataki kemuni? Iko kila ni na Kalou e sega ni dua e rawa ni veisivisivi vata kei koya. Lululu mada ga vei iko tiko e yasamu, tukuna vei koya na tevoro e sega ni qualify ena lane ni Kalou. Tukuna vei iko tiko e yasamu, tevoro e sega ni qualify. Me duru veitalanoa kei na Kalou e sega na nona competition. O koya ga vakataki koya. A cava tu mada ya? Raici iko tiko e yasamu, tukuna vei koya, na cava beka sa rui ka levu qori? Aleluya. Soqosoqo lotu, na Kalou daru qarava e Kalou levu. Simple. E matata vei iko. Na gauna o curu kina e loma ni serau, na ka na matai ni ka o na sotava, o na raica ni Kalou daru qarava e Kalou levu. Lululu, lululu vei koya. Kua ni tukuna dameca, lululu ga. Emeni. O talanoa mada ga. Raica tiko qo dua na itaba ni veiqaravi mai Solomoni. Duri tiko i sana dua qo, dua na turaga ni Solomoni. Turaga qo e se bera ni kilai Jisu, 2024, keitou lako golegole i Koio. Keitou tiko na base, ra sobu mai na turaga qo, ubi tu ga mai liu i muri. Tara tiko i ligana na nona iwau ni vakatevoro vata kei na bitu me na tavaya wai. Vaemeni mada. Siro sobu mai o koya vata kei na nona chief priest, sa rau dau ni vakatevoro rau rua. Rau siro mai, rau kaya, keirau lako, keitou siro mai qo me keitou mai sotavi kemuni na kai Viti. Io, na talanoa ni kai Viti, na talanoa sara ni black burning, na 100 vakacaca na yabaki sa oti. Vaemeni mada. E voqa tu na talanoa oqo, e yaco mai na gauna na 2024 ni tou siro yani. Na inaki levu na nodratou siro mai, eratou mai sotava ga na kai Viti. Vakacava tu mada? Se bera vaisulu. Sega ni kilai Jisu. Qai vaqo talatala Selia, Moji, cici mada na rumu, lai kauta mai dua na sote. Au cici, au lai dre mai rua na sote, tara tiko talatala Selia, rua na sote qo, dau tu i vale, au sega ni dau dara. Au varau biubiu meu lako i Solomoni, au cici, au lai pekitaka mai na rua na sote qo, au kaya, sega ni kila au cau ni lai dara na sote qo, coba mada ga, biu tu mada ga loma ni beki. Au sega tiko ni kila, ia na matai ni nona sote. Na turaga oqo sa veivoleka na yabaki 70. Nona matai ni sote oqo. Sa qai kerekere o talatala Selia, keitou caka conference tiko, vakacava mada mo ni tiko? Sa qai vaqo rau, okay. Io, dua ga na ka, keirau dau ni vakatevoro, keirau na sega ni curu nomudou valenilotu. Keirau na dabe tu ga i tuba, rau dabe tu ga i tuba, caka tu na lotu i loma. Rau dabe tu ga i tuba. Qo rau sa coba tiko na nodrau sote vou. Nodrau matai ni sote. Tukuna vei koya tiko e yasamu, rairai vinaka nomu sote. Emeni. Rairai vinaka nomu sote. Qo sega ni mai 10 na yabaki sa oti, na 2024 wale ga. Rau dabe tiko i tuba, kata na vunau ni Jisu i loma. Lako na meke, lako na tuku ni yalo. Katakata. Oti ya keitou sa siro mai. Ratou sa tekivu me ratou vakacala e vica na nodratou lawa vakaprisi ni vakatevoro. Ratou sa kania na kakana keitou kania, ya e tabu vei ira. Ratou sa moce ena dua tale na vanua tani, ya e tabu vei ira. Emeni. E? Lululu vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya sa na voro na ka calacala, ka lasu. Mataka lailai tarava, rau sa vuru kaya, rau sa kaya, keirau me keirau sa lesu tale, de qai lakovi keirau mai neirau vu. Io, kerekere ga meu tarogi kemudrau ga vica na taro, sa dabe tiko, sa lako tiko na video, tarogi koya tiko, qai vaqo na turaga oqo. O yau na tamata dau vakatevoro, au qarava na yalo era nawa tu. A vosa na turaga dau chief priest. Au kila na cava na kaukauwa. Bogi ga noa, caka tiko na lotu, au rogoca tiko dua na vosa kemudou kaya tiko, Jisu, Jisu, Jisu. Na veigauna e cavuti na vosa ya, au vakila e yaloqu ni dua na kaukauwa e tiko sara mai cake vei na kaukauwa qarava. Emeni! Ena Jisu iko qarava, na Jisu au qarava. O cei kaya mo suka, cava o suka kina? O cei kaya ni sega ni lakovi tale na luvemu, na nomu momo, nomu na, nomu ta? Kevaka e vaya na Kalou levu na qarava, o cei o kedaru me daru suka? E vaqo na turaga oqo, isa. Keitou curu mai na community qo, keitou vakila dua na ka, se bera. Keitou vunau vakavavalagi, sega ni dua na vunau vaka nodratou. E vaqo o koya, o keitou vakila e dua na loloma. O ga ni tou kerekere. Keitou tiko mai ulunivanua. Keitou sa lesu qo, kerea mo dou qai muri keitou lesu. Dou lako, dou lai tara dua na valenilotu i kea. Keitou via qarava tale ga na Kalou kemudou qarava tiko. Na Kalou levu. Kalou levu daru qarava. Taro ni vakasama. Ka ga sa toso tiko na gauna. Na Kalou ena veivakaukauwataki. Dre, dre mada ga na liga i koya tiko e yasamu, dre me yavavala, dre. Na Kalou e Kalou veivakaukauwataki. Aisea 40:31. Ia ko ira era sa waraki Jiova era na, era na. Aleluya. Tukuna vei koya tiko e yasamu, na cava e malumu tiko se na dua qori? E malumu tiko beka na yavamu, malumu tiko beka na ligamu. Aleluya. Qai o suka na ka mataka nikua. Dua tani na veivakaukauwataki e yaco ga ena loma ni serau ni Kalou. Au tomana mada ga na talanoa. Au na vakamacalataka mada ga na itaba oqo, 2024, se bera ni keitou yacova na breakthrough ya me keitou lai sotavi iratou na turaga ratou siro mai ya. Tarovi neitou lori, neitou cici tiko yani, e 9 na aua na cici ni lori mai na taoni. Mai Honiara e 3 na aua na vodo waqa. Sobu e 9 na aua mo vodo lori, e sega na internet, e sega na livaliva, e sega na wai. 9 na aua mo vodo lori loma ni vanua. O sobu sa qai 3 na aua nomu tubale na base. Vei 6 tiko na aua, ka 6 ni aua neitou cici tiko neitou lori sa roadblock o ira na kai vanua. Na koyo e dua tiko na kena kilai tani vei ira, ira tamata ra dau laba, ra tamata vakarerevaki. Emeni. Sa tarovi neitou lori, sa ra tukuna me keitou sobu, sa tukuna na turaga, tou veiletini vakacaca ratou tori sele tu, ia me ni sele vakayele vinaka sara tu ga. O cei o kemudou mo dou takoso, dou sa vuru moku nikua. Ia me ni sele gata sara laini tu. Na gauna e yaco kina oqo e sega vakadua na dua na tiki ni rere e tarai keitou. Ena gauna sara ga ya keitou vakila e dua na kaukauwa e veivakaukauwataki na Kalou. Ratou sa laini o ratou na tauri sele, keitou sa qai taubale yani ena loma ni laini ya, o keitou na matanitu ni Kalou. Tou sa taubale yani, sa lako na negotiation, ve 10, ve 20 na miniti. Au sa saga mada ga mo toboka rawa na itaba oqo baleta mo mai talanoataka. Emeni. Dua na taba ga au tabaka rawa. Qo sa vuna caka tiko na negotiation, qo ra e dua tu na yame ni sele. Tini vakacaca na tamata. Lako, lako tiko, carumi tu na speak in tongues. Tou sa vakila tu na Yalo Tabu ni Kalou ni sa toso tu. Oti e vica na miniti sa vuki mai talatala Silia, sa smile mai. Tukuna talatala Silia, sa koya, totoso. Dola na gaunisala. Tou sa vuki. Sa qai vuki tale o talatala Silia vei iratou na le 10 ratou tauri sele tiko. Sa qai vaqo vei iratou, "Have you received Christ as your personal Savior?" Ratou sa kurekure kece tu. Soli bula taucoko ena yaca i Jisu na siga ya. Baleta na cava? Na Kalou e veivakaukauwataki tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Toso sara. Qori na golegole cake i Koio, 5 na aua ni tu kabata na ulunivanua ya, 9 na aua na vodo lori, 3 na aua na tubale na base, 5 na aua na kabata cake na ulunivanua ya, matai ni aua, karua ni aua sa maca na meitou wai. Sa lai katolu ni aua sa votu ga dua na tavaya wai, keitou sa qai veivuketaka tiko me vakasuasua tiko ga na tilotilo. Voleka tiko ena ikava ni aua, tamata sa gunuva nona weli me rawa ni suasua tiko nona tilotilo. Ia lomai keitou, keitou vakila tu na kaukauwa ni Kalou ni veimaroroi tiko. Solia tiko na igu, solia tiko na yalo, solia tiko na vakarau ni veiqaravi. Veikau tiko na turaga talatala Manasa ena igolegole ya. Se bera ga ni da tini, qori na itaba ni vanua era tiko mai kina. Au tala qo na nomu risiti, qo na ka iko soli tiko kina. Qo na ka iko masulaka tiko. 5 na aua keitou sa yaco i cake, sa mamare na cagi ni sa tiko na dela ni ulunivanua sara i cake. O ira, e wasei ira ga dua na lalaga, ra moce ra kana vata kei na vuaka, ra moce ra kana vata kei na koli. Qo na nodra vale. Keimami sa siro yani. Taba tarava, keitou dabe tiko na loma ni vale, se bera ni yaco yani o ira, keitou sa lai curu i loma. Keitou sa lai, keitou sa wawale. Se bera mai o ira na kai vanua. Keitou dabe tiko i ke, sa rogo na kaikailai tuba, ni ra sa yaco mai, ra lesu mai na iteitei. Sa voleka ni oti noqu talanoa. Ra lesu mai na iteitei, sa ra katakata, ka ra cudru. Na nodra chief priest sa vosavosa koya, "O cei o kemudou mo dou takoso mai na vanua tabu oqo na neimami vanua? Dou na moku, dou na moku na vanua dou tiko kina oqori." Sa ra cici mai o ira. Ra cici mada, matai ni ka ra lako me ra lai ubi ira, ni ra sega tu ni vaisulu. Matai ni gauna vakadua me dua tale na foreigner e butuka yani na nodra vanua. Matai ni gauna. Curu yani o priest. Sa lako yani o priest, taba tarava. Sa lai tara mai o koya na nona iwau ni vatevoro. Dua mada kena vakaemeni vei Jisu. Na nona tevoro taucoko e vodoka tu na iwau oqo. Lai kauta mai o koya se bera ni mai sotavi keitou. Cici, cici, cici mai o koya. Qai cici mai o koya, sa tukuna o talatala Manasa, moce. Tevu na raisi, tevu na tuna, tevu na isulu. Emeni. E cici mai o koya kei na nona katakata vata kei na tevoro taucoko e vodoka tu mai na nona iwau. Ni raica ga na raisi, qai lave cake na nona iwau. E raica ga na tuna, raica ga na tuna, qai smile. E raica ga na isulu, qai meke o koya, qai meke o koya, qai meke o koya. Sauma mada vei Jisu na mataka nikua. Soqosoqo lotu, na utini na mataka ni siga nikua. Sega ni dua na vunau a caka na siga na ya, vunau ga na raisi. Sa Sega ni wiliki na Joni 3:16, na Joni 3:16 sara ga na isulu ya. Sega ni wili na karua ni Korinica 5:17, na karua ni Korinica 5:17 sara ga na tuna ya. Sa lako na kena cabori na iyau, sa qai vaqo talatala mai na so keitou vakutu keitou tiko mai dua na turaga na yacana o Jisu. O koya solia mai na ka ra kauta mai qo. Soqosoqo lotu vinaka vakalevu na dau soli. Lululu mada ga vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya vinaka na soli. Qo na nomuni risiti, qo na ka kemuni dau dodoliga kina. Vinaka vakalevu. Sa qai vaqo talatala Manasa, mo dau ciqoma na iyau qo, dau vaqo ga vinaka Jisu. Oqo ratou baulea Jesus. Oqo talatala Manasa, vinaka Jisu, vakatolu, baulea Jesus, vinaka Jisu, baulea Jesus. Sa qai vaqo talatala Manasa. Io dou tomana sara, dou vamurimuri au na vosa oqo. Turaga Jisu, Turaga Jisu. Au sa dolava na katuba ni yaloqu, au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sa sureti kemuni Jisu, sureti kemuni Jisu. Mo ni curu mai, mo ni curu mai. Mo mai na noqu Turaga ka noqu iVakabula. Soli bula taucoko na bogi ni siga, siga vinaka. Sauma mada vei Jisu. Me tini ga vei keda. Oti ya sa qai duri na turaga oqo. Tou sa ciqoma na iyau, ratou sa qai vaqo ratou. Dou siro yani qori, dou na raica dua na ulunivanua dou cabeta mai qori. Tiki ni ulunivanua qori sa soli vei na soqosoqo lotu. Dou lai tara i keri dua na valenilotu. Keitou sa veiqaravi na Kalou dou qarava tiko. Ladies and gentlemen, turaga kei na marama. Rua na yabaki sa oti na 2024. Era lako sobu mai mera mai vaqara na kai Viti. Era qai lesu na siga, era sa lesu vata kei na Kalou ni kai Viti. Rai vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, e dua na domo ni tagi. Yawa sara o Solomoni, e voleka ga qo Suva. Tolu ga na ka me ivako ni nodatou veiqaravi ni veiwasei na yakavi nikua. Tolu na ka o rawa ni cakava mo sauma kina na domo ni tagi ya. Dua, e ko rawa ni masu. Dou tukuni vakalevu ya na power line. Ka na karua, o iko rawa ni soli. Ya na supply line. Kena katolu, o iko rawa ni lako. Kerei iratou mada ga na matasere me ratou cabe mai na mataka ni siga vinaka nikua. Lululu mada ga vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, i vei vei iratou na tolu ya daru sa na cakava. Tevita rogoca na domo ni tagi ni dua na mataivalu a lai vakadavoci Koliaci. Josefa rogoca na domo ni tagi ni dua na matanitu a lai veivakani kina na loma ni vica na yabaki. Na gone solia na lima na madrai kei na rua na ika. Rogoca na domo ni tagi ni 5000 na tamata. A solia kina na kena. Au kila tale ga e dua na turaga. Na yacana o Talatala Suliasi Kurulo. Rogoca na domo ni tagi ni vuravura. Solia kina na nona bula. Valutu mai kina na Kalou e dua na raivotu na lomana. The Christian Mission Fellowship exists to exalt the Lord Jesus Christ, to proclaim His gospel, to train and encourage believers, to develop a loving and caring relationship amongst themselves, and put world mission as its priority. You can partner with the man of God. Duri mada ga vata kei au na mataka ni siga nikua. Matata vei iko na domo ni tagi na mataka nikua. Yalo Tabu e sa toso tiko, sa tekivu me sovaraka tiko na loloma, na loma ni valenilotu qo. You can partner with him. Tabagone, iko rawa ni wili tale ga kina. Children ministry, iko rawa ni wili tale ga kina. Tama, tina, iko rawa ni wili kina. Lako tiko mada ga vei keda dua na sere ni sokalou, bobo mada ga, just focus on Jesus, just allow. Tara mada ga na Yalo Tabu ni Kalou me sovaraka tale e dua tale na loloma. Na vakaukauwataki iko. Sa tekivu me matata vei iko na domo ni tagi ya, lako tiko na imatai ni vunau, au vakila dua na ilumu ni loloma. Na sovaraki ena loma ni soqoni qo, kua ni dua e calata. Ba mada ga na sere ni sokalou qo. Dolava mada ga na yalomu, bobo mada ga na matamu. Vakanamata mada ga vei Jisu. Vakatara na Yalo Tabu me na sovaraka e dua na loloma vei iko. Karavara. Karavasa. Sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga. isoqosoqo lotu, as we dadabe tiko na draki oqo, na dolava tiko na altar na yakavi ni mataka nikua. Dua tiko na loloma e sovaraki tiko na mataka nikua, kua ni dua calata. Rua na tribes keitou butuka rawa na yabaki sa oti. Se vo tale tu e 12 na tribe me na yacovi. Se bera ni vaisulu, ra sega ni kilai Jisu. Tribe yawa duadua e rua na siga me tubaletaki, e ciwa na aua me kabati na kena ulunivanua. Dua na timi levu na lako na yabaki qo me na lai yacovi na tamata e yawa duadua mai na veiulunivanua i Solomoni. Matatimi na lako na loma ni yabaki qo, dua na vola ratou na saini, mate kina ratou sa na lakolako qo. Vakatokai tiko, if you go, you go. If you die, you die. O iko rawa ni soli bula tale ga ena nomu soli tu ena kaulotu. Rawa tale ga ni o wili ena ilakolako ni kaulotu ena nomu tikotiko kei na nomu vuvale. Dola tiko na altar na mataka nikua. Kevaka iko via partner vata kei na Kalou, vakaio mada ga, na qai solia na Kalou na nomu itei. Na qai solia na Kalou na yalo. Na qai solia na Kalou na vosa ni Kalou mo lai wasea vei nomu itokani. Lako tale na sere ni sokalou oqo. Dola tiko vei keda na altar na mataka ni siga nikua. Cici mai vei Jisu, karabasa. Jisu noqu Kalou. Karabarabasa. Sa i kemuni, sa i kemuni au gadreva. Tara na Kalou me na laveta tale na nomu loloma. Nomu bula ni soli, nomu bula ni veiqaravi, nomu bula ni masu. Karabasa, karabarabasa, karabasa. Mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu. Sovaraka nomuni loloma, nomuni Yalo Tabu. Sovaraka nomuni loloma, Turaga Jisu. Vakasinaiti au. Sovaraka na nomuni loloma, Turaga Jisu. Sovaraka na nomuni loloma, Turaga Jisu. Sovaraka na nomuni loloma, Turaga. Sovaraka, sovaraka, Jisu. Aleluya. Aleluya. Lako tiko na veimasulaki vei iratou na talatala na mataka ni siga vinaka nikua oqo na veiliutaki tiko na Yalo Tabu, matata sara ga na domo oqo. Kevaka iko kila iko tiko ke, iko matataka tiko na nomu vuvale. Nomu vuvale sa tiko sara tu ga e dua na vanua sa voleka tiko ni kasere. Saga tiko na tevuvu ni ca me na basuraka nomu vuvale. Veivakananumi tiko nikua na Kalou levu daru qarava. Qori e dua na domo ni tagi e rawa ni takoso kina o Jisu na mataka nikua. Rawa ni o matataka beka na luvemu, matataka beka na nomu vuvale. Dola tiko vei keda na mataka nikua, ratou veimasulaki tiko na talatala. You represent your family. Dola tiko na mataka nikua, cici sobu mai. Lako tiko dua na veilumuti ni family restoration ena mataka ni siga nikua. Otioti ni kena laga na sere oqo, o sokalou tale mada vua. Cici mai vei Jisu, amarabakaya. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. Sa cecere dina. Loloma soli wale vei au. Loloma soli wale vei au. Sega niu na sauma rawa. Aleluya. Na vakatara tiko me toso tiko na keda maliwa na serau savasava ni Kalou. Sega tiko ni na datini. Keda na tiko e ra, da tiko ga vakadua. Kua ni dua se toso e dua na vanua. Kevaka iko tiko eke, rawa beka ni o sucu ena vuvale lotu, susu ena vuvale lotu. Ia iko vakila ni sa yawa na yalomu vei vua na Kalou. Se bera vakadua ni dua na gauna o solia nomu, na yalomu taucoko mo qarava na Kalou vakayalo ka vakaidina. Kila na cava? Mataka nikua e soli tiko vei iko e dua tale na gauna mo cakava na vakatulewa ya. It's a simple cut, clear cut decision. Cakava ga mai vu ni yalomu e loma. Kevaka iko dua o duri tiko beka i ra se duri tiko e cake. Na wili ga vakatolu, laveta cake na ligamu imatau me vakatakilakila ni ko sa na vaqo: Jisu, au sa veiqaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Talanoataki tiko na social media na kena vagavagataki. Talanoataki tiko na drugs kei na AIDS. Sa vakacacana beka na nomu bula, iko rawa ni respond mataka nikua, se bera ni datini. O na wili ga vakatolu. Laveta ena dela ni vakabauta na ligamu imatau. Ni vakatakilakila ni ko sa vakaio tiko kina. Dua, rua, tolu. Lave sara i cake na ligamu. Na vakalevu na liga e lave tiko e ra. Na vakalevu lewa. Vica na liga e lave tiko mai cake? Vinaka vakalevu na liga ya. Vinaka vakalevu na liga lave tiko mai muri ya. Dua na liga lave sara tiko mai muri. Sa vakila tiko dua na ka sa yavavala tiko e lomamu, qori na Yalo Tabu. Sa cakava tiko na nona cakacaka. Na vanua iko duri tiko kina, au na sureti iko mo biuta na vanua oqori mo na cici sobu mai. Taubale mai na dela ni vakabauta, e liu oqo e lala tiko. Kevaka iko siro ga mai, siro sobu sara mai e liu oqo. Se bera ni datini na mataka ni siga nikua. Cawiri ga vakarua na otioti ni sere. Se bera ni datini. Biuta na vanua oqori. Siro sobu mai, marau o lomalagi. E dua na yalo e lesu vei Jisu. Da vakamarautaki lomalagi tale tiko na mataka nikua. Ni lewe levu sara mai na dua era vakaio tiko. Lako ga na sere oqo, biuta na vanua o dabe tiko kina. Taubale sobu mai. Taubale mai na dela ni qaqa. Ena dela ni marau. Sau mada ga vei lewa. Sau mada ga vua. Sau mada ga vua. Taubale sara mai liu. Sau, sau, da sau vei ira. Marau o lomalagi. Aleluya. Sau, sau. Sau tiko. Vinaka vakalevu. Gole sara mai liu. Gole sara mai liu. Da sau, sau, sau vei iratou. Vakavinavinakataka tu na Kalou na nodratou bula. Qo dua na ka vou sa cakava tiko na Kalou ena nodra bula. Dou gole sara mai liu, dou mai duri liu, dou gole sara mai liu. Aleluya. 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 Sau vei cauravou, siro sobu tiko mai qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, brother. Aleluya. Gole sara mai liu. Gole sara mai liu. Aleluya. Da veitokoni mada ga vei iratou vata kei iratou na duri tiko e ra qo, ratou a laveta tale ga ligadratou. Bobo taucoko. Vakanamata mada ga vei Jisu. Dolava na yalomu, cavuta vata kei au na masu qo. Turaga Jisu. Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Au duri na nomuni serau. Au sa dolava na yaloqu. Ka ga e tukuna na nomuni vosa. Joni 3:16. Kevaka au sa vakabauta, au sa rawa ni rawata na bula tawamudu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Karua ni Korinica 5:17. Kevaka au sa tu kei Jisu, sa yali na ka makawa, sa yaco me vou na ka kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Na Joni 1:12. Ni sa soli vei au na dodonu meu sa luvemuni. Turaga, ni mai dabe. Na dabedabe ni veiliutaki ni noqu bula, ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vakalesuya ga vei kemuni na cecere, na lagilagi, na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na ilumu ni nomuni loloma, na ilumu ni nomuni kaukauwa. Sa vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere, na lagilagi, na mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ni dua na ka keimami taura, keimami digitaka, na lagilagi taucoko. Na suka lesu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata keimami na veisukayaki tiko na mataka ni siga nikua. Veivakauqeti, na golegole ni veiqaravi, na loma ni macawa vou, vata kei na vo ni yabaki qo. Sa vakabauta tiko na qaqa ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ni na sereka tiko na nodra bula. Veivakananumi tiko vei keimami ena mataka nikua. Vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere, na lagilagi, me nomuni tiko ga na mataka ni siga vinaka nikua. Masu sega tale ena yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vei kemudou ga na gole sobu mai, vei kemudou na laveliga, au qeti kemudou mo dou na muri iratou ga na dauniveiqaravi, dou gole ga vaqo na noqu mawi. Ratou lewe vica ratou tiko qo me ratou na qai qaravi kemudou. Dou gole kece mai na yasana dua oqo. Soqosoqo lotu, lululu tale mada vei koya tiko e yasamu. Tukuna vei koya, vakabauta o marau tiko. Aleluya. Da sau tale mada vei Jisu. Sa solia sara tiko na gauna oqo vei Talatala Boila. Vinaka, dua tale mada vakasausau vua na Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Kila sa da vakasausau tale ga na Kalou na nodra bula tabagone na vakaitavi totoka ena siga edaidai. I think we can do 20 times better than that. Another big clap offering to Jesus. E vola tiko tale o toka sa tukuna vua, vakabauta ko sa na rawa ni rogoca rawa na domo ni tagi. E vanua cava da tiko kina, da bula kina, da na rawa ni vurevure ena veivakalougatataki. Kei na vosa ni Kalou sa rogo tu vei keda, sa veivakabulai vei keda ena vuku ni otioti ni tabagauna da sa bula donumaka. Meda na dewadewa ni bula, dewadewa ni vosa ni Kalou vei ira era tagi tu, era vosota tu na veika da sota kaya ena veisiga. Sa cava tiko ya na noda soqoni ena siga edaidai. Era vakaitavi tiko na mataka lailai ni siga levu. Dua tale na program era vakarautaka tiko na tabagone ena yakavi, vakatokai tiko na worship concert. Ka vakanamata dua vei ira na tabagone ena nodra bula vakayalo, mera kila na sema cava, na sema vakayalo vakacava vua na Kalou. So sureti tale tiko ga na soqosoqo lotu kevaka o galala ena yakavi. Ke tiko tale ga o ira na luveda, vakauqeti ira mai. Kevaka era se bera ni lotu, sauma mai nodra taxi, nodra basi. Baleta e dua na program vakarautaki tiko na yakavi, vakatokai vakatabakidua vei ira na tabagone, vakatokai tiko me worship concert. So, vinaka vakalevu na yaco mai na siga edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Noda vakatuna veivakalougatataki na macawa oqo, me yacova na Siga Tabu tarava.